Orang yang dia melakukan maksiat dengan merasa bersalah, terbuka hatinya untuk dia terhenti daripada maksiat itu. Berbeza dengan orang yang melakukan maksiat namun dia seronok melakukan maksiat. Keseronokannya dalam melakukan maksiat akan menyebabkan dia continue dalam maksiat karena dia merasakan keseronokan. Boleh jadi keseronokannya dalam bermaksiat lebih dahsyat daripada maksiatnya itu, sebabkan oleh karena ia reda dengan hal yang mungkar atau dengan hal-hal yang dimurkai oleh Allah. Reda, seronok, gembira dengan hal-hal yang Allah murka, ia mencabar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Allah murka, macam mana kita boleh seronok? Diperintahkan oleh Allah melalui malaikat tadi, Nabi Lut bergerak di waktu malam. Apa sebabnya? Mengambil sebab agar supaya tak diketahui oleh kaumnya. Biqit'in minal lail, secara tepatnya tengah-tengah malam, sementara orang sedang tidur. Wattabi' adbarahum, dan engkau wahai Lut ikuti kaum kamu itu di belakang. Jadi kaumnya suruh gerak dulu, Nabi Lut di belakang. Dan seorang pemimpin itu memastikan yang dipimpin selamat. Bukan dia selamatkan diri dulu, kaumnya diselamatkan dulu. Dan inilah yang berlaku kepada Rasulullah bila memimpin peperangan. Kebiasaannya baginda berada di belakang untuk memastikan semua yang dipimpin adalah berada di hadapan Nabi SAW, dan yang di belakang itu adalah Rasulullah, sehingga apapun terjadi di belakang, pertama yang akan berhadapan adalah pemimpinnya. Hakada diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Lut alaihissalam, wala yaltafit minkum ahadun wamdu haitsu tu'marun, dan jangan ada seorang pun yang menoleh ke belakang, dan berjalanlah ke tujuan yang kamu diperintah, yaitu menuju ke negeri Asyam. Jadi masa adab itu turun, Nabi Lut dan kaumnya sedang keluar. Ada satu kawasan itu namanya, sampai dikatakan kawasan namanya kawasan Yaqin. Ada satu border yang diberitahukan oleh malaikat kepada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Lut. Ini azab akan turun di wilayah ini, tak lepas daripada batasan sini. Nabi Lut melepasi batasan itu, azab turun. Yakni keluar saja daripada batasan itu, azab turun dengan sehebat-hebatnya azab. Yakni hancurnya kaum dan wilayah Nabi Lut tidak jauh daripada lokasi dan posisi Nabi Lut ketika melepasi kawasan turunnya adab, yang kalau menoleh ke belakang akan kena dahsyatnya adab pada wajah sesiapapun yang menoleh. Yakni itu adab turun dekat dengan kawasan di mana Nabi Lut dan keluarganya sedang melepasi batasan tersebut. Nah, wa qadaina ilaihi ala dzalika al-amra anna dabir haula maqtu' musbihin. Ini adalah ketentuan daripada Tuhan, daripada Allah, bahwasanya mereka pasti akan diadab di waktu subuh. Wa jaa ahlul madinati yastabshirun. Ketika malaikat ini datang untuk memberitahukan tentang adab akan turun, umat Nabi Lut sudah, yang saya katakan tadi, dia memantau dan memonitor gerakan Nabi Lut. Jadi ada malaikat datang menyerupai laki-laki dengan wajah yang indah, datang ke rumah Nabi Lut, informasi satu dengan tadi ada orang masuk itu rumah Lut, bagi tahu macam tu. Yang bagi tahu adalah istrinya. Yang bagi tahu adalah istrinya. Ini malaikat datang ke rumah Nabi Lut, istrinya dapat tahu, bagi tahu kepada kaum-kaum yang suka homoseksual nih. Di rumah aku punya suami ada orang-orang yang handsome semua. Keluar kaum Nabi Lut yastabshirun, yakni mengharapkan kabar gembira, yakni ingin melakukan perbuatan yang keji tadi. Seronok, tidak tahu kalau itu adalah malaikat yang sedang akan menurunkan adab kepada muka mereka. Faham dong? Mereka seronok ingin melakukan perbuatan keji, sementara yang didatangi adalah malaikat yang akan menurunkan adab kepada mereka. Wa jaa ahlul madinati yastabshirun, penduduk Madinah, penduduk negeri
Nabi Lut seronok ketika ada tamu datang ke rumah Nabi Lut karena ingin melakukan perbuatan zina, ya perbuatan liwat homoseksual. Subhanallah, kita ini bila dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim tentang orang yang melakukan maksiat. Ada orang melakukan maksiat, dia terpaksa dan dia tidak dapat mengelak, dan dia tak ada upaya untuk dapat terselamat, mungkin kalah dengan hawa nafsunya. Dia sedar ketika melakukan maksiat ini salah. Dia tak sama dengan orang melakukan maksiat dengan dia seronok. Orang yang dia melakukan maksiat dengan merasa bersalah, terbuka hatinya untuk dia terhenti daripada maksiat itu. Berbeza dengan orang yang melakukan maksiat namun dia seronok melakukan maksiat. Keseronokannya dalam melakukan maksiat akan menyebabkan dia continue dalam maksiat karena dia merasakan keseronokan. Boleh jadi keseronokannya dalam bermaksiat lebih dahsyat daripada maksiatnya itu, disebabkan oleh karena ia reda dengan hal yang mungkar atau dengan hal-hal yang dimurkai oleh Allah. Reda, seronok, gembira dengan hal-hal yang Allah murka, ia mencabar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Allah murka, macam mana kita boleh seronok? Allah tak suka, macam mana kita boleh suka? Berbeza dengan orang melakukan maksiat tapi dia terpaksa, dia kalah. Aku kalah dengan diriku sendiri. Aku tahu ini benda dosa. Aku berusaha untuk berhenti. Paham dong? Sama-sama melakukan maksiat, hanya yang pertama adalah seronok, yang kedua adalah merasakan dirinya kalah dengan keinginan untuk melakukan perbuatan yang salah tadi. Faham dong? Walihada seseorang bila melakukan tergelincir melakukan maksiat, jangan sekali-kali seronok. Macam mana seronoknya? Dia kongsi, dia share. Semalam aku beginilah, semalam aku begitulah. Allah sembunyikan dia daripada perbuatan maksiatnya, dia share dengan orang lain. Wah, tak ada malu. Idza lam tastahi fasna ma syi'tah. Kalau kamu tak punya rasa malu, buatlah apa saja yang kamu suka. Qal inna haula'i dhaifi fala tafdhahun. Kata Nabi Lut mengatakan, hei kaumku, ini adalah tamu-tamu aku, kamu jangan permalukan aku terhadap tetamu-tetamu aku ini. Dan ini bagian daripada sikap tuan rumah untuk melindungi tetamunya. Wattaqullaha wala tukhzun. Hai kaumku, bertakwalah kamu kepada Allah, jangan permalukan aku. Qalu awalam lanhaka 'anil alamin. Hai Lut, aku dah cakap kepada engkau, aku dah larang engkau untuk berinteraksi dengan orang lain, jangan terima tamu, jangan buat ini, jangan buat itu, kami dah peringatkan kepada kamu. Maknanya di sini kaumnya adalah memonitor, memantau, mengawal pergerakan Nabi Lut alaihissalam. Kata Nabi Lut, qala haula'i banati in kuntum fa'ilin. Hai kaumku, jangan kacau tamu-tamu aku ini dengan kau melakukan perbuatan yang keji, yaitu homoseksual. Kalau kamu ingin juga memuaskan nafsu kamu, ini ada anak-anak perempuan aku, kau kawin dengan dia. Allah Subhanahu wa ta'ala maha adil kepada hambanya. Diberikan oleh Allah pada manusia syahwat, tapi diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tempat yang boleh untuk meluahkan syahwatnya dengan benar, bukan dengan cara yang menyimpang. Tidak mungkin Allah memberikan syahwat lalu tidak diberikan ruang untuk dia dapat meluahkan syahwatnya, tapi bukan ikut keinginannya. Yang cipta syahwat itu menjadikan untuk meluahkan syahwat ada tempat yang disediakan juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kita yang create. Lalu kecenderungan laki dengan laki ini siapa yang ditentukan? Allah ciptakan? Tidak. Kalau ada orang berbuat dengan binatang, Allah tak suruh, tak ciptakan itu kepada binatang, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala makhluk yang sesuai untuk dapat meluahkan syahwatnya. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjain. Masing-masing kami ciptakan pasang-pasangan. Ya kan? Hatta dalam electrical itu ada positif dan negatif. Tak ada positif dengan positif, negatif dengan negatif. Hanya manusia yang pelik saja.
Fahim tom? Ketika orang itu melakukan hal bertentangan dengan fitrah, yang akan berlaku adalah musibah. Baik itu musibah muakkatan, sementara yang akan berlaku di dunia, atau musibah yang besar adalah bala dari Allah Subhanahu wa taala, wal iyad billah. Fahim tom? Oleh sebab itu pada ayat ini diingatkan oleh Nabi Lut, itu anak-anakku. Dalam riwayat yang lain, ketika dalam penafsiran yang lain, ketika Nabi Lut mengatakan haula'i banati, mereka itu anak-anak perempuan aku, maksudnya mereka itu adalah umat-umat daripada kalangan perempuan. Umat aku daripada kalangan perempuan, kau kawin dengan mereka. Walaupun bukan ditujukan kepada anak perempuannya sendiri. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena mereka kufur. Macam mana Nabi Lut akan menawarkan anak perempuannya kepada orang-orang yang kufur? Maka di sini dimaksudkan adalah kalau kamu kekal akan kepada kekufuran, kan ada perempuan-perempuan kamu juga di situ. Kenapa kamu tidak kawin dengan mereka? Dengan ingin melakukan perbuatan homoseksual dengan tetamu yang datang ke rumah Nabi Lut alaihissalam. Maka diingatkan oleh Nabi Lut agar supaya mereka tidak melakukan perbuatan yang mengundang azab dari Allah Subhanahu wa taala. La amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, demi umurmu wahai Rasulullah Muhammad, sesungguhnya mereka berada dalam keadaan mabuk melakukan maksiat. La ilaha illallah. Orang itu kalau terbiasa melakukan maksiat, lama-lama dia menjadi sebati dengan maksiat itu. Orang yang dia melakukan maksiat dan tidak insaf, lama-lama dia akan enjoy dengan maksiat itu. Orang yang melakukan maksiat tidak menyadari untuk insaf, lama-lama maksiat itu dah menjadi normal. Dan zaman ini banyak menormalisasikan maksiat. Tak pakai tudung, tak apa, yang penting hati baik. Boyfriend, girlfriend jalan pergi tengok wayang wala makan bersama, tak apa, yang penting boleh jaga kehormatan masing-masing. Yang tetapkan syariat itu tak tahu ke, sehingga kita lebih tahu daripada yang turunkan syariat. Yang melarang untuk bersama boyfriend dengan girlfriend ini kan Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulnya. Adakah kita lebih merasa terselamat dan menjamin diri sendiri daripada hal yang salah berbandingkan kepada syariat yang menghalang perbuatan tersebut? Hatta tidak terjadi apapun, hatta boleh menjaga diri, tetap melanggar karena yang melarang adalah syariat, dan bukan dikatakan kecuali kalau kamu boleh jaga diri maka silahkan keluar boyfriend dengan girlfriend. Tak ada kata macam tu. Faham dong? Dengan demikian patuh kepada syariat akan membawa berkat. Wahada orang yang dia terbiasa dalam maksiat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala yazalur rajulu yataharral kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzdzaba." Orang kalau terbiasa berdusta, lama-lama dia dicatat sebagai pendusta. Maknanya dah sebati dusta itu. Tak perlu berfikir untuk berdusta. Apa sebab? Dah membiasakan diri untuk berdusta. Sama juga dengan kebaikan. Wala yazalur rajulu yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Kalau orang membiasakan diri berkata jujur, maka dia akan ditulis sebagai seorang yang jujur. Ayat ini berbicara tentang umurnya Rasulullah yang digunakan oleh Allah sebagai sumpah. La amruka, demi umurmu wahai Rasulullah Muhammad. Yani apa hikmah di sebalik Allah bersumpah demi umur? Lebih-lebih lagi di sini secara spesifik bersumpah demi umurnya Nabi Muhammad SAW. Apa hikmah di sebalik Allah bersumpah demi umur dan bersumpah secara spesifik dengan umurnya Nabi Muhammad SAW? Kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang, insya Allah.